ถ้าใครถึงดักมินไม่ถึงที่ตรงนี้ก็ถือว่ายังมาไม่ถึงดักมินนะคะ ที่ตรงนี้สวยมาก Haaix dauh daaih taux naaiv Dak Min liuz, mv gaengh taux norm dorngx nor, ninh mbuo funx gorngv daaih caux mv gaengh taux Dak Min nor oc. Naaiv gengh nzueic nyei deix dorngx aqv. Mangc naaiv oc, biangh nzueic haic oc naaiv. Haaix nyungc biangh yaac mv hiuv. Naaiv yiem jienv wuov wuom gu'nguaaic oc. Naaiv ninh mbuo dinh faaux daaih. Mbuo mangc jiex huaav bung wuov ninh mbuo maaic coffee la'haaix, janx baiv jienv ga'naaiv buangv nzengc oc, huaav bung wuov. Gengh nzueic nyei oc naaiv. Manc-manc mangc dangh naaiv. Naaiv nyungc biangh mv bei, mv buatc ninh mbuo fiev mbuox. ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าดอกอะไรนะคะ เป็นดอกสีชมพูสวยค่ะ Ih zanc norm dorngx naaiv heuc Hô Dei, zinh ndaangc Janx-Faalaangx daaih tengx zaeqv daaih nyei njaangh.